بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Suratul Mu'minunor 101 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, فإذا نفخ في الصور, zettór mazé suror mazé nafakh gorá zaibou, yani fú diya zaibou, فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Hédin tarár dormiyanor mazé, yani manúic ókkolor dormiyanor mazé, aijja ze eggúa duniyair mazé egenauti asé, fúañijjagiri asé, dustodari asé, rictadari asé, hédin zedin suror mazé nafakh gorá zaibou, fú diya zaibou, hédin iín rictadari egenauti tarár dormiyanor mazé notákibou. Iín fúrai zaibói, hótom ói zaibói. ولا يتساءلون, ar honíkke honíkkottún fusár nogoríbou, súal gorí nofaribóu. Tóile báiyain, din yián bicí kothin din óibo de. Allah subhanahu wa ta'ala yiánor hóbor der, honíkke honíkkottún fusár gorí nofaribóu. فمن ثقلت موازينه, zar mizane hasanat ki óibo, bári óibo. Allaye hoódde, فأولئك هم المفلحون, e manúic iín óiye de kamiyab. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Ar zar mizane hasanat hálka óibo, fatol óibo, Allaye hoódde manúic iíne itarár nofs ókkolor uore tará ki goijjé? Hására goijjé, nuksan utáiye. Toi في جهنم خالدون, e manúic iín jahannamor mazé abadul abad, jahannamor mazé fori tákibo. Báiyain, manúic iíne tarár nofs ókkolor uore hására keéngorí goijjé de, Allaye hoódde Suratul Arafor cúruttún, ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Allaye hoódde zar mizane hasanat hálka óibo, fatol óibo, manúic iíne hítarar nofs ókkolor uore hására goijjé, nuksan utáiye, keéngorí aré hására goijjé de, ki gorí aré nofs ókkol tarár hására goijjé de, nuksan utáiye de, بما كانوا بآياتنا يظلمون. Allaye hoódde añár ayator sáñte zulúm goríyaré, ayator sáñte zulúm goríyaré tará ki goijjé de? Tarár uore tará hására goijjé de. Tóile ayator sáñte zulúm gorá, yáni Allah subhanahu wa ta'ala ze eggúa Allaye ki hoiyé, فإما يأتينكم مني هدى, zodi añár torfóttun hedayotor kitab, hedayot aiyédde óile, فمن تبع هداي, e hudan híbar ze etteba goríbo, e Qurán ibár ze etteba goríyaré solibó, Allaye hoódde, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون, manúic hínor uore honó hóuf, dhor, ar hazin, hazan, perecani, itarar uore, itarattú notákibo, itarattú ówa noforibó. Héndilla Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Arafor cúruttún formaiye, اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. Allaye hoódde, ó boni Adam, ó Adamor fuain ókkol, tuáñrar Robor torfóttu tuáñrar torof ziín nazel gorá giyé, híinor etteba goró. ولا تتبعوا من دونه أولياء. Tuáñrar Robor torfóttun tuáñrar torof kitab zibá nazel gorá giyé, iínor elawa, iín baade oinno cisor tuáñra ittiba no goijjó, oinno kiyóre woli no banaiyó. Ó báiyain, Allaye mana gorí di félaiyé, lekin Allar mana iínore ze manúic ókkole no maniyaré ki goijjé? Allar kitab baade, Allar hotá iín baade aró kessú cisor ittiba goijjé. Allaye hoódde manúic híine, بما كانوا بآياتنا يظلمون, añár ayator sáñte zulúm goijjé, añár ayator sáñte zulúm goríyaré manúic híine hítarar nofsór uore tará hosára goijjé, nuksán goijjé. Manúic híin jahannamor mazé abadul abad, jahannamor mazé fori tákibo. تلفح وجوههم النار. Tarár cehéra ókkolóre oine zolai félaibó. وهم فيها كالحون. Ei tarár cehéra hítarar héçe jahannamor mazé bodsokol, bodsurot ói zaibói. Jahannamor mazé zolti zolti, e zola obostár mazé tarár sokol bodsokol ói zaibói, hala ói zaibói sokol, oinno mikká Allaye de asé, tarár sokol de asé ki ói zaibói, hala ói zaibói, Allaye hotá yián hoiyé. Tóile báiyain, ehón hé jahannamor mazé Allah subhanahu wa ta'ala e manúic híinottún ki gorér, fusár gorér, sual gorér. Allaye sual gorédde, ألم تكن آياتي تتلى عليكم, ki tuáñrar uore mor ayat telawot gorá no za? Ó báiyain, sual iín buzí rakó, fúni rakó. Allaye hoódde tuáñrar uore mor ayat telawot gorá no za? فكنتم بها تكذبون. Tuáñrar uore mor ayat telawot gorá giíl, kintu tuáñra ayat híinoré ki gorí diyó? Misá banai diyó. Ó báiyain, ayat hoilé aijja Qurán híba, zibá añára musolman bóli hoiyaré zeduggún duniyair mazé añára solir. Añára fottí zonor góror mazé áte áte Qurán híba asé, añára Qurán híbaré forir. Tóile Quránor mazé Allaye ki hoódde, añáráre ki ahkam ókkol lamai diyé dé, jinis iín añára iín hoói nofarí, hóbor nái. Ar añára híinoré buzíbolla nosair. Allaye ki hoiyé dé, añárálla ki di feçáiye dé, Qurán híbar bútore góliyaré añára tadabbur nogorír, báfa sinta nogorír, buzábuzi nogorír, Allar hotá híinoré buzí noloir. Ar to Qurán híbaré añára eddúr dorjar mani dé, Quránor baáttu mani dé. Bútore Allaye ki hoódde, híinor honó hóbor nái. Ó báiyain, háilla kiyamotor din Allaye e jahannami ókkolóre jahannamor mazé taráre oinor azabor mazé rakíyaré taráre fusár goríbo dé, tuáñrar uore mor ayat telawot gorá no za né ki? Tuáñrar uore mor ayat telawot gorá no za? Ayat no aiyé? فكنتم بها تكذبون. Ayat to accíl, ayat híbaré tuáñra misá banai diyíla. Tóile ehón jahannami ola ókkole, jahannami ola ókkole Allaré juab dibo, fusár Allaré hoibo, ki hoibo? قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. Ó añárar Rob, añárar faloiya, añárar uore, ehón añárar uore de asé, añárar cekayot, añárar cekwa galeb ói giyé goi. وكنا قوما ضالين. Añára rasta háraiyya koumor bútottu accílam. Añára rasta háraiyya koum accílam. Allaye zibá rasta, Allaye zibá di feçáiye, Allar sobil, Allar kitab, Allar ayat, Allaye zibá Qurán di feçáiye, e Qurán ibáttun, Allar sobil ibáttun, rasta ibáttun añára rasta háraiyaré añára soillílam, gumrá koum accílam. Hén hoiyaré hoibó, ربنا, ربنا أخرجنا منها, ó añárar Rob, añárare ekkéna goríyaré e jahannam yiánottú niyalo. فإن عدنا, zodi añára arekbar ham yían goijjí de óile, yaáni ayator etteba gorí no aiyí de óile, añárare arekbar ekkéna gorí duniyair mazé di feçó, añára arekbar zodi ayator etteba gorí no aiyí de óile, فإنا ظالمون, añára óilam de zalem. Héttor mazé Allah subhanahu wa ta'ala juab ki der? قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. Tuáñra e jahannamor mazé fori tágo, tuáñra hotá no hoiyó, hotá foijjonto hoitó no dibo. Suratul An'amor mazé Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, itará to jahannami ola ókkole ki hoór, añáráre arekbar ekká duniyair mazé firai diya zouk, louthai diya zouk. Allaye juab dedde, ولو ردوا, zodi itaráre duniyair mazé arekbar zodi firai diya zadde óileyo tará ki goríbo de? ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه. Hítarare ziínottún mana gorá giyé, tará ódode ham ín goríbo de. Tóile Allaye yór mazé ki hoór? قال اخسئوا فيها, tuáñra hé jahannamor mazé fori tágo, ولا تكلمون, tuáñra hotá no hoiyó. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. إنه كان فريق من عبادي, hámaha mor banda ókkolor budottún uggúa foriq, uggúa jamaat endilla accíl de, tará ki hoóil? Hítara hoóil de, يقولون, tará hoóil de ki, ربنا آمنا, ó añárar Rob, ó añárar faloiya, añára tor kitab íbar uore, tor ayator uore, tor Qur'ane Karim íbar uore añára iman loi ainní. فاغفر لنا, ya Allah, tui añáráre maf gorí do. وارحمنا, tui añáráre rahám goró. وأنت خير الراحمين. Ya Allah, tui bicí, sobse bicí behétor, bála rahám goróiya. Uggúa jamaat, uggúa foriq, zibáye Allar kitab, Allar ayator etteba goijjé, Allar kitab ibáre Allalla háles goríyaré loiyé. Tóile e banda, Allaye hoódde, mor banda ókkolor budottún uggúa foriq, uggúa jamaat, ibáye hoóilde ki, ó añárar Rob, añára tor kitabor uore tui zibá nazel goijjós, ربنا آمنا بما أنزلت. Isar hawariyin ókkole ki hoóilde, ربنا آمنا بما أنزلت. Ó añárar Rob, añára iman loi ainní, tuñí zibá kitab nazel goijjó ibár uore. واتبعنا الرسول, añára Rosúlor etteba gorí félaiyí, فاكتبنا مع الشاهدين, añáráre cahidín ókkolor fúañti añáráre lekí félo. Cahidín, cahadot doya, cahidín ókkolor fúañti añáráre lekí félo. Tóile báiyain, yó mazé yó Allaye hoódde añár banda ókkolor butottún uggúa foriq, uggúa jamaat endilla accíl, ziíne hoóilde ki, ó añárar Rob, añára iman loi ainní. Iman loi ainní mani tor kitabor uore. E tor kitab Qur'an ibár uore añára iman loi ainní. فاغفر لنا, hé hotálla tuñí añáráre maf gorí do. وارحمنا, ar añáráre rahám goró. وأنت خير الراحمين, tuñí sobse bicí behétor bála rahám goróiya. فاتخذتموهم سخريا, tuáñra ki goijjíla? Ziíne Qur'an ibár uore, Kuranor etteba goijjíl, Kuran ibáre, Allar din Kuran ibáre Allalla háles goijjíl, hítararé tuáñra mozak goijjíla. فاتخذتموهم سخريا. Tuáñra hítararé mozak goijjíla, mozak banai loila. Aijja nodehón né? Kuraniyin. Cúde bana Kuranor hotá. Eén hoi hoi aijja ki duniyair mazé tará ki gorér? Mozak gorér. Allaye hoódde tuáñra zetará mor kitab loiyaré soillíl, hítararé tuáñra mozak banai loila. حتى أنسوكم ذكري, yahá tok ke mor zikir Kuran ibáre tuáñra búli diíla. Mor zikir ibáre tuáñra búli felaila. وكنتم منهم تضحكون. Tuáñra hítararé áñccíla. Ó báiyain, aijja onorá dekór, duniya yíanor mazé musólman bóli hoi zedúggún manúic ókkol asé, Kuran ibáre hoddúr mane dé, Kuran ibár hoddúr dam asé dé, Kuran ibáre, ibá loiyaré sola hoddúr dé yían onorá dekór. Aijja somajor mazé ze somaj walaye Kuranore añára Kuran mani hén hoó, somaj híbare zottór mazé Kuranor bútottun ki Allaye Kuranor mazé ki boyan goijjé dé iín kúliyaré zikir goillé, nizor zubanor mazé torjuma goríyaré boyan goillé, ó báiyain, manúic honó hálotor mazé bicí manúic, akser manúic Kuran híbare loibollá toiyar nái. Kuran híbare, Kuran híbattún hedayot loibollá toiyar nái. Cúde bana oddúr Kuran añára mani, eddúr. Kuranor bútore ki asé dé, Allaye ki hoódde, iínor honó hóbor nái. Eddúr dorjar Kuran ibáre mane diya. Kuranore forér, Kuranore forér, zeddúr forá foré. Tojwid diyaré forér, lekin Kuranore zeggúa Allaye buz loibollá hoiyé, Allaye Allar kitabottún hedayot loibollá hoiyé, yíanor honó hóbor nái. Hé hotálla háilla kiyamotor din Allaye hoódde, mor bonda ókkolor bútottún uggúa forik, uggúa jomaat, híbaye ki hoil? Ya Allah, añára tor kitabor uore iman loi ainní. Ya Allah, tui añárare maf gorí de, tui añárare rahám gor, tui sobse beci behétor rahám goróiya. Allaye hoódde tuáñra e manúic iínore tuáñra ki goijjíla? Thattha goijjíla, mozak banai loila. Yahá tok ke e thattha edde mozak goittí goittí, yahá tok ke mor zikirore tuáñra búli felaila, tuáñra hítarare áñccíla. إني جزيتهم اليوم بما صبروا. Hítara zeggúa sobor goijjíl, e sobor goijjíl de yíanor aijja hítarare joza diya zaibou, bodola diya zaibou. Bodola ki? أنهم هم الفائزون. E manúic hín, hítara óiye de kamiyab. Zetará mor kitab loiyaré soillíl, mor Kuran, mor kitab, mor resala, e kitab loi soillíl de, e manúic hín óiye de kamiyab. Tóile e manúic hínore Allah subhanahu wa ta'ala formaibou, Allaye hoibou, قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. Gontir etebare, bosór ókkolor gontir etebare tuáñra zominor mazé hotókkun thoijjíla? Tará juab dibou, قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. Tará hoibou, ki hoibou? Añára hoóde zominor mazé añára thoijjílam de ek din, ek din. لبثنا يوما, ek din thoijjílam. أو بعض يوم, yátoba dinor bas hissá, kessú hissá, dinor kessú thaim, kessú cóme añára thoijjílam. فاسأل العادين, gonti goróiya ókkolottu sual goró. قال إن لبثتم إلا قليلا. Héttor mazé Allaye hoibó de tuáñra no thoóro illa túra, hom cóme, hom thaim tuáñra ki goijjíla de, thoijjíla de. لو أنكم كنتم تعلمون. Zodi tuáñra, kac, zodi tuáñra zanita. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Ki tuáñra e hotá guman goijjó niki, mui tuáñrare bekar banaiyóm de? Ó báiyain, Allaye ki hoódde, aijja duniyait táiti hotá iínoré buzí lo báiyain. Duniyait tákiti hotá iínoré zodi añára buzí loidde óile, tóile háilla kiyamotor din kessú faida óibo. Ar zodi añára hotá iín duniyait táiti buzí noloidde óile, tóile añára hosárar mazé ói zaiyum, nuksanor mazé ói zaiyum. Allaye hoódde, tuáñra e hotá guman goijjó niki? أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Mui tuáñrare banaiyóm de, eéne bekar banaiyóm, héen buijjó niki tuáñra? وأنكم إلينا لا ترجعون. Ki mui tuáñrare añár mikká fíraiyaré nuaníyum aññí? Louṭaiyaré, fíraiyaré añár mikká nuaníyum de tuáñra híyan guman goijjó niki? فتعالى الله الملك الحق. Allah, Allah híba zibá Malikul Hak asé, Hak, Malik, badcá asé, Allah híbar cán bicí uore. لا إله إلا هو. Allah híba baade ar uggúa Allah nái. Duniyair mazé, zominor mazé kanun doya, kitab doya, Allah híba baade ar uggúa Allah nái, ar uggúa ilah nái. رب العرش الكريم, Allah híba Arce Karimor Rob híba, Allah híba. ومن يدع مع الله إلها آخر. Ze Allah híbar fúañti ar uggúa Allah, dusára ar uggúa Allahre dhakibó. لا برهان له به. Híyanor mazé honó dolil nái. Ziyánor mazé honó dolil nái. Dolil sára Allar kitab baade ar uggúa kitab, Allar hotá baade ar uggúa ilah banai loiyé, ar uggúa ilahre dhakibó, ziyánor uore honó dolil nái. فإنما حسابه عند ربه. E manúic iínor hísab hítarar Robor hañsé hísab lowa zaibou. Ó báiyain, aijja ze Allaye añáráre, ze Háleke añáráre banaiyé, e Hálekor, Hálek híbar kitab híbare bad di, híbar hotáre eri di, yátoba híbar hotár fúañti ar ezzonor hotáre milai loir, híbar hotár fúañti ar ezzonor hotáre córik gorír, híbar kitabore bad di ar ezzonor kitab, ar ezzonor hotá. Allaye hoódde ziyánor uore honó ekkán dolil nái. Allaye Allar kitab ibá baade ar uggúa kitab mainto hoódde, ar ekkán hotá mainto hoódde, yíanor uore honó dolil nái. Tóile ze manúic Allar fúañti ar uggúa Allaré dhakibó, ar uggúa Allar hotá loi solibó, ziyánor uore honó dolil nái, Allaye hoódde, فإنما حسابه عند ربه. Manúic híinor hísab hítarar Robor hañsé. إنه لا يفلح الكافرون. Allaye hoódde e kafer iín honó hálotor mazé kamiyab noóibo. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoó, Rosulore hoó abar, ó mor Rob, رب اغفر, ó mor Rob, tuñí more maf gorí do, more maf gorí do, وارحم, tuñí more rahám goró, وأنت خير الراحمين, tuñí sobse bicí behétor bála rahám goróiya. Báiyain, iín Allar ayat. Allar ayat, Allaye añáráre duniyait tákiti, e duniyair mazé Allah subhanahu wa ta'ala añáráre ayat ókkol kúli kúliyaré añáráre hoór, añáráre telawot gorér, añáráre kúli kúliyaré boyan gorér, take añára buzí fari fán, añára buzíbolla, Allar hotá iínoré buzlói, buzíyaré hailla kiyamotor din jahannamor ooinottún basi faribólla. Ó báiyain, añára zodi duniya yíanor mazé háyate tákiti Allar hotá iín buzí noloidde óile, tóile hailla kiyamotor din bicí hosára, nuksan úthaiyar bútottu boni zoó foribó. Hé hotálla Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolobor dase eslah goríyaré, manúic ókkolor hañsé Allar hotá iín balak goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.